tabay. So dagdag na bareta, bako totoo, naigwan na side vent ining bulkan mayon. Initabi Sir Pio ang pinagtatawan doon ni Dr. Paul Alanis, ang satuyang resident volcanologist digdi sa Mayon Observatory sa Lenin Hills. Dahil ang kung ka mga nakaaging aldaw Sir Pio, dakol ang mga naggalakop sa social media na mga pictures and mga haka-haka kan mga residentes na baka nga igwan na kiibang luho ang bulkan na pwedeng tuman maglusot ang lava. Ano, dahil pa napupundang istoryang an, kan nakaaging simana baga, pinahimuti ka naan. No, and katuhapon baga Sir Pio, may nagbutuan na istorya, may kinaraman niya ni duman sa lava cave. Kani verify nga na iyang si Dr. Joshua, go ahead, Giraray. Yes, Sir Pio. O ano naman itong lava cave, kung ano-ano sa Facebook? Sir Pio na nagbutwa, kanay verify tayan ki at tiguturo kaya ining lava cave da, digdi yan sa may baba ng portion kan na Basud Kali. Puro sa may na Santo Domingo. Puro na bulkanulugo. Mario Joseph man na. Awinda? Kana i-verify pa yan Sir Pio ki Dr. Paul Alanis kasuhapon sigun sa iya. Gari nga ya gurang na iyan na nahiling na yan diyan. Gari nga ni nga panahon pa yan kan na Kastila and sa pinagataon niya nin doon, dahil may nga diyan ki may maluwas na lava. Ay man. Isa na yara po naman kan sa Facebook ba paano? Mario Joseph man na. Ay, ang mga nahiling sa bakit Sir Pio yung comment, dapat niya talaga magdubli ingat na kita ta, may iba nang yung loho. Mario Joseph man na. Narasa pa mo. Kaya, ang unyan na Sir Pio, nag-share man niya si Dr. Talanes sa rong post na pigpahimutikan niya ito na deki side vent ang Mayon volcano. Gabos na mga volcanic materials na hali sa bulkan, gabos pa yan, naghahali duman sa summit crater. So, may mga pictures kay Sir Pio na gari nga sa may baba na porsyon, may naguluwas ngayang aso na gari talaga alpog. Kausa pa lang iyan kay ning front collapse, lava front collapse. Kaya, kumbaga paguna to talaga, paguna ka iba, may luho ng iba, pero iyan ang pinagpapahimuti ka ni Dr. Paul Alanis, tanganin ng kumbaga Sir Pio, dahil manlugod magkausa nila, mas nakulang alarma sa iba pang mga albayano. Sige. Okay, Sir Pio, mga dagdag pang impormasyon, hali sa lawas, ingat man kita sa mga nahiling tang post sa social media, dapat i-verify tanin na marhay. Joshua Pino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Hali dyan sa luwa. Saro pang report bago kita mag-wind up and pinagre-reset lang niya ito ining mga gadgets sa digdi sa kwan, sa cockpit, sa booth. Dahil muna tayong stinger. Chief Jim, kumpadre, good morning. Please go ahead. Yes, salamat Pade. Maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya itong baritang garbako na magayon ang mga baritang nasasagap niya to sa palibot kung saan ang droga gari normal na sa nang bagay. Imahinaron mo sa nang eskwelahan, sarong eskwelahan digdi sa ligaw ang balon kan eskwela siya bo. Sus Mario Joseph, yun ang sinasabi natin kumpadring Jimmy, ano? Nasa women's desk ang kasong ini kaya limitado ang informasyon niya to, pero according kay Chief of Police Roel Pedro kan Ligaw City PNP isi niya sarong eskwelahan sarong minor de edad na Malaysian na iba-iba hero na Malaysian kan mga kaklase mga paratatlo dahilan kay ni sarong base sinurpresa rinikisa subag nako kan mga paratuklo and nahiling subalon tabi pa de pigtutubudan siya bo yun ang sinasabi dahil pa na eksaktong gramo kumpira sigon sa Chief of Police posible user na suaki nagbibinta ngayon nasa poder na inikan DSWD. Anong eskwelahan iyan, kumpadre Jimmy? Kuan ini masila ni tabi pa dahil naman pi. So edad da.
minor dahil Minor. naman konso minor pat maski so grade nga ni. Iyon na sinasabi natin pa din, Jimmy Bagay. Ayun na nga niyan. Pinalihisan na sa administrasyon ni Duterte, talagang nagbabawi na. Wala man. At least ka ito, natatakot-takot din ito. Tigbak kung tigbak. Ako, ngunyan na. Dahil naning ka. Garibuelo. Buelo na, taday na. Yung baga sa gusto, taday paghiroon-an, taday pagkano ng mga bagay na. Malayan. Malayan. Mahuman mo ka na yan, minor. Yan, oho. Mari. So, yan, nasa poder inikan DSWD, yun na in charge sa welfare kanakin. Good news, na-discover tulos. As in sa tabang kan mga ahensyas kan gobyerno in charge. Sige, at least na-discover makakalda tulos an aki sa pagkakabuntog sa kumunoy inimpluensya kan droga. So, puturoan pigdidistroso kay ni kung pati estudyante na titintara na kay ni kung kaya sa mga magurang bibigilant sa hiro-hiro kan sa mga aki sa pagsabing sayang kung madidiscover ninda huri na. Iyo. Yan tabi pa din, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGP News. Oy, good morning da tabi dyan sa Barangay 2. Sa Barangay 2, good na good. Kay Mama Mila good. Good morning sa Indo dyan. Sa Kamaligman, kasuhapon, meet and greet. Kaloy Andes Loria, talaga naman ining amigo ta. Meet and greet sa mga kapitanes. 47 kapitanes dyan sa Kamalig. Salamat kan sa ido pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Masunod tulos po, dahil maghali ha. Masunod, News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indo